a Livella. Ogni anno, il 2 novembre, c'è l'usanza per i defunti andare al cimitero. Ognuno l'ha da fare questa creanza, ognuno ha da tenere questo pensiero. Ogni anno puntualmente in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza anch'io ci vado e con dei fiori adorno il loculo marmorez Vicenza. Stanno m'è capitata un'avventura. Dopo di aver compiuto il triste omaggio, Maronna se ci penso che paura. Ma poi facette un animo e coraggio, fate questo, statemi a sentire. Si avvicinava l'ora da chiusura, io tomo tomo stavo per uscire buttando un occhio a qualche sepoltura. Vi dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovino e di Rovigo e di Belluno, artimentoso eroe di mille imprese, morto l'11 maggio del 31. O stemma ca corona e coppa tutto, sotto una croce fatte lampadine, tre mazze rose, una lista in lutto, cannele, cannelotte e sei lumine. Proprio azzeccata a tomba sto signore, ci steva nata tomba piccerella abbandonata, senza manco un fiore, per segno solamente una crocella, in coppa a croce, appena si leggeva Esposito Gennaro Netturbino. Guardandola che pena mi faceva sto morto, senza manco un lumino. Questa è la vita, in capo a me pensavo, chi ha avuto tanto e chi non aveva niente. Sto povero Madonna s'aspettava che pure la tomba era pezzente. Mentre fantasticavo sto pensiero, si era già fatta quasi mezzanotte, io a rimanetti chiuso prigioniero, morte e paura, e innanzi ai cannelotte. Tutto a un tratto che vedo lontano, due ombre avvicinarsi a parte mia, pensai, sto fatto a me mi pare strano, sto ingoscitato, dormo o è fantasia? Date che a fantasia ero un marchese, con tubo, a caramella e con pastrami, chi là che prese un brutto arnese, tutto fetente con una scopa in mano, e il, certamente Don Gennaro, morto poverello, scopatore. Da sto fatto non ci vedo chiaro, sono morte e si ritirano a quest'ora. Potevano star me quasi no palmo, quando il marchese si fermava il botto, spote, tomo tomo, calmo calmo, diceva Don Gennaro, giovanotto, da voi vorrei saper, vile carogna, con quale ardire, come avete osato di farvi seppellire per via vergogna, accanto a me che sono un blasonato, la casta è casta ed sì rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura, la vostra salma andava sì inumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre sopportar non posso la vostra vicinanza puzzolente fa d'uopo, quindi vi cerchiate un fosso fra i vostri pari, fra la vostra gente. Signor Marchese, non è colpa mia. Io non lo avesse fatto questo torto. Mia moglie è stata pasta fesseria. Che potevo fare? Ero morto. Se fosse vivo, e farei contento, pigliasse la casciulella e con quattro ossa proprio mo pianto sto momento me ne tassisse l'intanata fossa. E cosa aspetti, o turpe malcreato, che l'ira mia raggiunga l'eccellenza? Se io non fossi stato titolato, avrei già dato piglio alla violenza. Fammi vedere, piglia sta violenza, verità, perché mi sono scocciato e te sentì, e se perda pazienza, ma scordo che sono morto e sono ammazzato. Ma chi te crede d'essere, no Dio? A dinto vo capì che siamo uguali, morto sei tu e morto sono pure io, ognuno come è nato è tale e quale. Lurido porco, come ti permetti di paragonarti a me che ebbi natali, illustri, nobilissimi e perfetti da fare invidia a principi reali? Tu qua, Natale, Pasqua, Epifania, ti vuoi mettere in capo in ta cervella che stai malata ancora di fantasia? A morte sai che dire, è una livella, un re, un magistrato, un grand'uomo. Tra sé il nostro cancello ha fatto un punto che ha perso tutto, ha vita e pure un uomo, e tu non ti hai fatto ancora questo conto. Perciò stammi a sentire un favore, sti sopportami vicino che te importa. Sti pagliacciati fanno solo i vivi. Noi siamo seri, apparteniamo ai morti. Bicycle.